Miks sa selle valge jope ära määrisid? Ära toeta siis siia vastu. Vaatasid ka, milline see selja tugi on või? Ma ei saa aru, kuidas sa selle jope ära määrisid. Sa oled täiskasvanud mees, mitte mõni 6-aastane. Oli sul vaja seda jopet? Ma ütlesin sulle kohe poes, ei ole mõtet osta valget jopet. No sa määrid selle kohe ära ju. Sissand, no, eile sündinud tõesti. Noh, seda plekki sa ju kuidagi maa, ma ei saa aru, kuidas sa said selja peale sellise plekki? Keegi astus sulle peale või? Ei, no trammi jookas. Trammi, mis asja? Trammi alla jäid või? Ei, no, selge ees läksid sinna trammi või? Kelguu nöör olnud, et sind niimoodi tõugatakse. Oli sul vaja sinna trügima minna? Tahtnud trammis trügida, pannud vana jope selga. Sa ei pea uue jopega sinna trügima minema. Issand jumal, tõesti, täiskasvanud mees. No. Ma tahan näha, mis näoga sa sinna keemilisse lähed. Mina ennast seal alandada ei lase. Nad ütlevad sulle kohe, et seda plekki ei saa sealt maha. Issad, ja mis see maksis kõik veel? Läkin garantii. Garantii, mis garantii? Välja naertakse sind, kui lähed oma trammi jutuga. Garantii. Kus see kirjas on, et lähed vastu trammi, siis on garantii. No tõepoolest. No. Alla hinnatud. Alla hinnatud. Ise sa oled alla hinnatud. Sellepärast ostsime valge jope, et oli alla hinnatud. Seal oli ju teisi värve ka. Vaat sul oli vaja seda valget, nagu kinnisi tee valget jopet. No vot, said nüüd oma valge jope. Paras sulle. Mis siis katki on? No? Katki ka veel? Ei. Sandus. Minuga koos sa küll selle valge jopega kuskil ei tule. Öösel pimedast, et käi siis. No hea küll, me ossime valge jope, aga kui esimesel päeval, aga miks sa läksid selle trammiga üldse? Sa pole elus trammiga käinud. Näidata tahtsid seda valget jopet või? Autos keegi ei vaata. Uskumatunud. Tõepoolest, no, ma ei tea, 20 aastat elame koos ja sul oli vaja nüüd valget jopet. Vana mees valge jopega nagu loll. Kinkida ka ei ole kellelegi. Taas kasutus. Selle... Mitu sada eurot, sellepärast, et läksid trammi selgees. Issand jumal, mis siin tõukas sinna? Oma emale võid seda juttu rääkida. Miks sa seda valget jopet vaja oli? Minu jaoks sa seda küll ei ostnud. Mugav oli. Väga mugav. Väga praktiline. Lumi valge. Väga mugav. Vastu trammi. Vaatan näha, kus sa käid veel selle valge jopega. Mis on nii lolli koha peal näha kohe? No ma ei tea, tavott või mis asi see on? See ei tule seda tüldse maha. No ma ei tea, hullemaks lähed, raputad sinna midagi peale või hakkad kraap. Hullemaks, ma ei tea, see on mingi siuke materjal. Seda vist ei puhastatagi. Ma ei tea, see on mingi uus materjal. Igal juhul sinusuguste jaoks see küll mõeldud ei ole. Ma ei usu seda trammi jutt enam. Ei usu. Kus sa kurat käid aelamas oma valge jopega? Nii kui kurdi peni kuskil tavoti hunniku otsas. Praegu ka me tuleme siia, sa istud mürts maha, sa absoluutselt ei vaata, kuhu sa istud. Kui sa selliseid riideid tahad kanda, siis sa pead ikka vaatama ka, kuhu sa istud või kuhu sa astud ja kellega sa istud ja astud ja kus. Tead, see, et sa selle valge jope ära märtsid, on viimane piisk. See on mulle viimane piisk. Mulle lihtsalt ei mahu pähe sellised asjad. Praegu ka lihtsalt nagu mingi mõmm. Ma tean, kaua see kesta võib. Mida sa mõtlesid siis? Et käid ringi hästi, endal on see valge jope seljas, endal on see sita triip selja peal. Vaat see ongi sinu logo, tead, sinu slogan. Ei noh, las olla, no, sul on ikkagi täitsa üks kõik. Aga võibolla meil tõesti oligi vaja seda jopet, et me saaks aru, mis inimene keegi on. Ega kui muidu välja ei tule, no siis aitäh sulle selle jope eest. Aitäh sulle selle triibu eest. Aitäh! Issan, mis asi see sul seljas on? Noh? Ei! Sellega sa küll ei tule sinna emadepäeva kontsertile. Ei tule. Anna need piletid siia. Mis sa tahad selle impregneeriga tulla sinna lapsi hirmutama või? Anna siia. Ei tule. Mis sa tahad, et su lapsaks eluaegse kompleksi häbeneks oma isa? Häbi.